Thank you. Thank you. Thank you. Ida Dalam di bawah. Majeng ring Jero Mangku Made Arianto. Jero Mangku Made Arianto, sekarang. Kasarengin Anak Agung Made Raka Swastika. Swastika. Adi pisan tiang matur, majeng ring Jero Mangku Made Arianto, kasarengin Anak Agung Made Raka Swastika, mangda rauh ring wantilan. Oké. Kajuruk sareng tiang duéné. Adi pisan, Anak Agung Made Arianto, Jero Mangku Made Arianto, kasarengin Anak Agung Made Swartika, Raka Swartika. Oké, Anak Agung Made Raka Nidut. Suksma. Thank you. Singgih, Yanto mangkana, anada ngiring, kanten muin andika iba. Thank dumat ing tiang. Yén sétan natang pun patelukan natang wani. Geni matemakan tirta paling adok natang wani maring sami guna tutu pada sirna. Apa sang Parmarta? Lipat saking Suryana. Saking wisaya payudanira. Luwih sang ing Yasa wirya donira, sukaning ratinira. Santosa keleton kelir sira saking Sang Hyang Karana. Petang mala, mala yoga yamakan waktu wisesa. Wisata sang Prénga ke tukang gamel. Buat tawang gedé tomat sing latihan. Tukang gamel sedeng ganal-ganal. Onyang umurné nu 17 tahun, iraga 71, lantas nyak ya cocok. Penabuh muda-muda, tepuk tangan dumun untuk penabuh. Ganteng-ganteng. Kinané bisa pelatih nih. Ya. Maciri diané aba-abané asal aku ada nak ngaba ané ringan, ané iying jeg pasti pelatih. Ah, sebab ambil mengundang. Digosok-gosok sampai ngidem. Wah, my God. Terima kasih, thank you. Tukang suling Aditya. Tuh. Tukang suling isi kaja. Adi dua mau suling. Ruko sih. Asal sampun penabuh muda tiang jeg demen tuh. Napi mawinan pregina bo MPP tuh. Kuning MPP. Mati pelan-pelan. Sebenarnya bo tiangnya nak bo putih. Walau mesemar, mesemur, mesemir. Terus makelo tentang ayah di Padang Sambean. Bin lagut meli ancur ji lelima, ngalih balang, balang kekek. Lacur tiang dadi pregina kalangané becek. Jadi, mana, duh, iya, di luung nyem. Kalau nak jujur, muani-muani, lanang-lanang, diki jak sami demen ke nyem. Nyem napi? Nyem umuk. Apapun itu, semuanya kembali kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, duaning alam. Kewanten mecihna suécan Ida Betara sané mlingga-mlingga iriki. Mara nabuh jeg seriak nang. Nyak lantasan penabuhé Déwa Ratu. Asal ampun muda pasti enak, tapi ja muda pasti enak. Tukang gambar muda-muda enak dilihat, enak didengar. Kelapa muda janin és enak. Jagung muda dibakar enak. Apalagi janda muda. Yes. Oh, ini ibu tiang. Ih, jero mangku. Berarti jero mangku ukuran, jero mangku istri dumunan. Om Swastiastu, jero mangku istri. Ajin kapat tiang ke Padang Sambean jeg bebek tepuk. Bebek meneh, bebek tuun ah. Ampura, ampura, ketonjakan. Ampura. Kéwanten sané mapinih mabuat raris uningayang titiang. Garjitaning manahé kadi mangkin napi mawinan. Duaning suwija Ida Sang Hyang Widhi Wasa kaicén titiang galah. Kapertama kantun titiang maurip, kaping kalih icéna titiang ngapada nyeraka iriki ring wewidangan jagat Tirah. Ngiring Ida Sang Prabu Sugra sané pinaka nguas-nguasi jagat iki. Ida suwija nglarapan antuk pangastutin Idané makawinan kerta raharja jagat. Lemah karipah roh ginawi, asing tinandur sarwa mupu, asing tinuku sarwa murah. Napi ja baosang mangkin jeg pasti riki ring Tirah wénten. Di bidang pendidikan akéh sampun riki paling ten ampun S1, S2, méh S3. Di bidang ekonomi lancar. Dan wénten kapiambeng. Di bidang agama, adat lan budaya pamekasné mamargi kasumung ka Janaloka pateh kadi gumi Bali. Gumi Bali terkenal ulian seni budaya, boya ulian pabrik, boya ulian tambang, boya ulian teknologi. Mawinan titiang salut ring penabuh druéné niki. Nika wau aoton pun bisa nggamel niki. Oh, cenik. Kecil barangnya tapi besar khasiatnya. Napi malih sané lian-lianan niki anggén cihna. Kapertama bakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, kaping kalih anggén bersosialisasi ring masyarakat. Kaping tiga, mugi-mugi kaanggén raris ngrereh pangupajiwa. Mawinan seni di Bali wantah dasarné ngayah. Asal sampun polih ngayah, Déwa Ratu demen ati. Tiang ngebus dingin asal ampun wénten niki ngayah. Aduh, luar biasa demen ati. Kadung tiang ten icéna amplop. Jujur kadung wau tiang ampun icéna. Beli Gedé niki tiang ten polih ngrunguang. Aturna amplop. Inget tiang kén tua-tua jumah. Sekondén cening magaé da ngalih asil, sekondén cening ngigel da nampi ané madan asil upah. Uliang tiang amplop, waliang tiang amplop. Pipisné jelepang. Anggén jadu ngamertanin pianak somah titiang, punika mawasta kadi dumuné belah, kata punika. Mangkin niki Pengkulih masih mauadan di kayun ngecap. Oh, mara ya. Né Arjuna, Nakula, Sahadéwa. Tepuk tangan. Niki madan penabuh wikan bin disiplin, anteng latihan disiplin nabuh niki sampun kardadi kayang pimpinan. Apin duweg, apin rajin, kuala disiplin kurang, tidak memuaskan. Yén niki kan ampun jangkep. Duweg, rajin, anteng mlajah, disiplin lantasan. Wawanin malih pisan. Cuk. Di, tepuk tangan malih pisan. Tanggal 27. Nah, boleh kocap latihan, tiang ten mrasidayang dua minggu tiang sakit. Ajin sing taén latihan, buah muncul luwung kaling man latihan, kaling. Biko tepuk tangan malih pisan. Nah. Once more. Sekali lagi tambah malih pisan. Bacakan iraga magama Hindu koné pang telu. Utpeti, stiti, pralina, lekad, idup, mati. Lebeng, tasak, matah. Set! Set! Perhatian, perhatian, perhatian. Thank you very much. Terima kasih banyak. Andalah generasi muda, tulang punggung, napi wastane Pulau Bali ini yang akan meneruskan seni budaya sampai ke depannya. Oh, rauh malih siki jero mangku. Trio macan niki. Aduh, ané si tengah Ayu Ting Ting. Ah, niki Luna Maya. Aduh, suksma sampun rauh nih. Kon-kon dia pengganti Nusa nih. Bangun ati. Beli nganti. Tut. Bangunan-bangunan di bangki, Tut. Oh. Bangun. Nah. Énggalin. Nén. Tut. Wow. Bangun. Nah. Énggal. Nén. Tut. Wow, bangun. Nah. Énggal. Nén. Kaget, kaget. Adi cara munyiné Yoplait tadi ya. Ya, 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 ya. Bangunang, bangunang iban cita, sing kalah sama jak siapé. Nah, bangun cang jani né. Kedas natah suba ya tuun, ngékéh ngaliang pianakné pangupa jiwa, sinungeruk di lengan di lengah tadi. Bangun. Nah, iya Ratu, sing saja, sing saja, Yoplait, sing saja. Magending apa nang bedik moto beli nudun banci gending. Magending, cang. Ya. Nah, cang magending. Men. Nyak beli natain. Apa? Ngerti. Dot di rumah sakit. Beli kéweh ngaukin ci Ketut, luungan boci man, man Yoplait, luungan gitu. Terus aja. Adi gitu. Men ada. Adi ci madan oplet itu dulu gitu. Oke, ini riwayat, apa riwayat nih? Pidan. Benar. Cang kan Oh, dokar tuh sing. Aing sepeda. Oh, sepeda. Sepeda ontal tuh. Oh, sepeda ontal. Naik oplet, naik oplet gitu aja. Padahal ada aja sing oplet. Ini sebenarnya ada ci, ya? Orang cang jani. IR, Nyoman, Nyoman, Sudarmo, Sudarmo, SPD, SPD, MM, MM. Wah, Dewa Ratu. IR. Ini rumah saya. Sudarmo. Begitu. SPD. SPD. Samping Pura Desa. Bah. Bah. MM. MM. Mangku mau pecat. Aduh. Ada mangku mau pecat. Aduh, Dewa Ratu. Nah, apapun itu adalah merupakan suatu pengalaman. Experience is the best teacher. Yang gending aja nih. Gending, Cang. Kangguang mencang beser. Bungut bengor. Udah kenten tuh. Stroke mekelo. Man stroke. Oh, duang tiban pules di balé ya. Aduh, man stroke akad sing man motor baru, Ci. Adi kata? R3. Hah? Bani beli motor R3, gamal tegak beli mana? Semua daun ini semua. Beli mobil biasa, pules di semua. Semua bau? Ada. Dah, penting, penting. Ya, sifat bot. Ada siap dengan kembali. Aduh. Nah, nah. Kangguang. Tuh. Campur dina dada apa beli nawang? Benar, saya tadi nutut beli benar nih. Oh, gitu. Oh. Oh. Mencang nutut beli, enggak, cang duanya. Enggak, cang bawa tanah orangnya. Kuwi jeneng iki. Engké jeneng cang bagus. Jelas bener iki. Wah, nih, cang lawan ini. Ternyata sih bagus sih. Sing bagus, Agus. Oh, Agus. Oh, agak gundul sedikit. Ah, tapi apapun itu, Dun, yang suba dasar subakti ngaturang ayu ka Betara. Mapan iraga dadi manusia, makhluk individu, makhluk sosial. Benar. Dikéngkéné individu, dikéngkéné sosial. Kéngkéné individu. Dikéngkéné lakar ngaranang iraga pedidi, tuang anu saja. Saja. Jani ané madan sosial, iraga bermasyarakat, mabanjar, madésa adat, itu kerja harus kita lakoni loh. Mara buktiné beli ngorang, sing ada cang. Nah. Cuma gaé malu, amplop malu, pit magaé si duri, apa orang dia? Wih, jeneng amplop, ada kayak ngaji. Beli pesu jebok, mana amplop, jam pleno pesu. Pun? Dari Balian Sakti bin pok nih. Tadi Balian Sakti. Oh. Ingat waktu itu kan baru saja dari Balian. Oh. So, tinggal pemenek surat kabar, Sudarmo dadi balian, ada pasien, ada nak sakit, jak lelimun. Iya, segar. Bo dingeh, bo menek TV. Ibi, ibi. Gas, ada puan. Benar, bo kén bo dingeh, ada pasien jak lelimun, mulai sih, ini ubat, tunas ubat. Saja. Nenem mati. Hah? Aduh. Nu beli moné lah, beli brak ya. Nah, nunas ica. Nu beli moné, tilah beli cara beda moné kan. Artiné? Perbédaanné jadi raos cang. Oh. Apa perbédaan né jani jak tua-tua pidan? Nah. Né jani ngajak tua-tua pidan. Yén né jani, ya apa ja tadi ya permisi kenehné. Sing. Ih, mah. Né jani. Anak lingsir-lingsir pidan, jangan né jani. Benar lingsir-lingsir pidan, apa jelas melajin, seneng melajin sastra, disiplin, sopan santun, budi pekerti. Ing. Man? Nak lingsir-lingsir pidan, suba negak pidan di rong telu melinggih. Nak né jani nu cenik. Wih, Déwa Ratu. Kadén apa lah kan pesaut. Oh, gitu. Nah. Apa bédané sangat dulu jak bojog? Nah. Beli bojog né. Wadah. Sing. Ih, aja ke sini, anu, belincang dari Cendradari. Lagi bala di bojog sing banyak. Dadi Sang Rama. Dong, ada anu jaka sembung naik skuter. Adi kita tidak nyambung muter-muter. Kéwala jani ngiring lantas pamargan Ida Batara Déwa. Sanja. Pang sing gurumu kapetaka dénmu. Jalan-jalan tangkilin, tangkilin Ida. Nah, mapan beli cai dadi parekan. Parek kinarang, Pak. Pang setata Ida, Pak. Sanja beli. Lah, tau tak? Daweg kalih sampun ahias, mijil sira Sri Pati. Ratu, medal, medal Ratu duaning sampun nuang acala Ida Sang Hyang Baskara Dipati, wantah kewenangan Sang Pinaka Ratu, medal Ratu, iring titiang dikirim. Terus. Sayuwakti patut pisan tadi. Ari Terus, terus. Sira datang kang pinelang Prabu Nengirahdi. Yén saja beli. Atau mau datang itu, ini sama beli jalan itu. Jangan saja datang itu. Terus, terus, satu. Saratang pesan ke darmané, Paman. Saja. Minum saja, apa benar? Iya. Sang satu. Sampun dados antuk titiang. Ring sapawijilan Cokor I Déwa. Jangkep antuk busana kratoné. Mara wénten serati luir sangapon wénten. Riwus rasuk rantini kamusan. Riwus sampun jangkep. Palungguh Cokor I Déwa ngarasuk busana. Yan rarasang titiang ring telenging samudra. Luir Sang Hyang Apet Pati, Sang Hyang Baruna, Cokor I Déwa. Apa sih, Pak? Aduh, mawibawa. Ayo, kita putih-putih. Nénten wantah sangkaning manah titiang Supati. Bali terangkan ulun matur. Ya. Ayo, kita mulai parian. Boya titiang purun tuna yatna, kanjeng ngiring pamargan Cokor I Déwa. Leres. Lurus, lurus. Wah. Ya. Aja tuh. Tapi tuh. Aja tuh. Wah, ulah, lah, icéna ke. Lah, lah, icéna ke panitia. Aja tuh. Dah. Nah. Kurang tuh. Cokor I Déwa maosang aja tuh. Titiang. Kurang tuh. Inggih, inggih, gampang. Aja tuh. Komen. Boleh, boleh. Inggih, bawané. Titiang. Aja tuh, aja tuh. Durando, durando. Semawa. Tapi itu aja semawa. Anginé barat, ampunang, terus berita. Brengsek, semawa. Wéh, oh, baik, betul. Aja semawa. Benar, betul, semawa, Pak Gedé. Aja. Ya. Aja nunaning pariatma. Inggih, boya titiang dulu ya. Anginé ngapain dulu? Inggih, urusan, urusan, urusan. Inggih. Inggih. Mamitang lugra. Mamitang lugra titiang Ratu. Purun prasangga titiang nunasang ring sapamedal Cokor I Déwa. Duaning bina kaya kayang laki. Malih kusuk yan wantah dados. Inayang sabekin titiang wacana. Mangda titiang tatacuning ring pikayunan Cokor I Déwa. Inggih, Ratu. Lakar ngiring matur wangsan. Inggih, cai parekan ajak dadua. Inggih, titiang, titiang Ratu. Bener, bener, kaya-kaya sang Ratu. Mula bener pesan, buka atur pamané kéto. Ampian suka tiwas ngulur kaya. Nah, jenar subawan gelaké ulian ledang kayun gelaké. Nah, makawinan ledang. Nata anak iraku. Dadi mangka kepercayaan. Kereman ban pariatin ini di jagat ira. Keangetan gelah ratu. Inggih. Yata juga sida katemu tangan kelawan selatan. Buina sida lantasan gelah-gelah ane madan Arda Nareswari lan Nabi. Ane pesengan sira anting. Inggih, patut pisan. Nanging sakéwanten. Nah, mapan rwa pinih dene sing dadi palasan. Nah. Muka atur pamané. Iya. Dengan kusuk ojok. Nah, aduh. Napi nika bakal sungsut sira kayun Bathara Ratu. Saatnyane mulut diprayon dinangapan para pepatih. Kayun gelahé jani apang paman. Nggih. Kayun gelah akan naukan para patih kerja. Nggih. Ada juga yang hariwara tanda tanda. Katekaning yang maksud ini, pengabih di dalam masih sing oh. Karena udah mulut kaya mangke. Inggih kadi asapunika mangkin, ayo dua ribu dua mangke titiang matur ring dané Gusti Patih. Dadi mangkana lelah, ora, mulut mangke. Dadah, ceritaning bayu lurus, terus, pokoknya dia, panggilan titiang, pandang menang, pandang kedua ini, baku dandut, dandut, mangke. Dalam perang ada di belakang. Terus Gusti Patih Palung Joko di Gusti. Dawaning wénten adi kayun Ida Naki Agung. Mangdané Palung Joko di Gusti sami pangabih Ida mangda pedang. Angkil laporan ring durus, durus. Inggih, durus, durus, Gusti. Titiang sampun siaga, nampun nyuwun ring sapapijilan Gusti. Durus, durus, mijil. Nggih. Aja. Wah, tumicil. Terus, terus, Gusti. Titiang parangan Gusti sampun siaga. Jagi napa nyuwun di semua negara, Gusti. Terus, terus. Singgih wani kebangun. Wah, enak wani kariatnya. Wah, enak pada dua deh. Wonten ku bersama kuingan. Tutur tiang ojah. Udah adi, adi aja makejang anak ketua Dewati. Tutur tiang ojah. Loh, eno kerebana kana kawarah sira kakanda kaya. Nene jani aduh, persatuan beli dengan dewa menang pembelang beli dewa nadi. Apa ana letih ingkang werda? Nah, né yayani ada dina satuné adi kang dewa dateng kawan. Ana wong nyurat makhluk. Nah, né ada pinaka durat makhluk ané nglarang dharma weci. Mati-mati wong madosa. Matiang anaké sing lakune. Wong kano. dadi déwa né, orang kena beli. Oh, takut. Siapa? Iya, iya, teko wong duratmaka kowe iki. Mangkin-mangkin dumun lawa-lawa nong wiweka yan kayu pecikan di kayunin pang tan diangsaran Ida kuah pemina sira punika jatmane sane ngawe telah iriki. Waduh. Wih. Kon hanya sisa. Sira. Sutrinnya Dewa Prabu mengerang. Sira tiang kangge Mas Yadra. Nah, kene nyadi. Bedik sing pelih pernikahan dewane. Aduh, pinaka aku sing nelen. Ida istri Ida Sang Prabu. Sane parab, Diah Tante Masadi, Putra Diah Lutfi. Waduh, amat tiba-tiba tanpa dosa. Dimunutkan suka. Yan mikir, ya enak pada situ. Buat beri lapah sira kakanta. Ibrahim amat jahat sira kakanta. Nah, kene, kene, kene. Apa dah sing menyet? Sing ngelah rasa. Sekarang iya, jadi musuh bener pasang beli dan jadi tuntutan beli. Jadi, Nah, adi, apa ané satuang déwa? Pawenang déwa Bali ngorahang ka kita ajak beli. Apa maksudné? Menawa kita tan ngurus sira Diah Tangti Mas. Apané déwa adi sing nawang ané madan Diah Tangti Mas to? Kita nyebli to mati. Diah Tangti Mas adalah kandi anak Dharma Becik. Anu anesti anak jana. Mati-mati wong tan dosa. Ida Sang Diah Tangti Mas nglarang anu anesti terang jana amati-mati wong tan dosa bangé déwa nawang. Aku para jana marwan dening jagat ira. Apa makasih malam. Nah, panjang, panjang kan di raja, masing mati, bangé déwa nawang. Oh, suba pinaka bukti. Nggih. Suba liu panjak-panjak dikira sing sing. Apa dadi mati sing sing déwa percaya. Yén kéné sira kalsun. Eh, bos liwat bani lagi buku beli nyengukan ya Tangti Mas lah. Maka juga tiang sing setuju, yén beli nyengukan ya Tangti Mas larangan itu. Kéngkén dia pernah tiang bakal sambut bebeda. Wah, yén Beli. Aduh, Beli. Aduh, kéngkén dia, Beli. Mesiat sané. Aduh. Pada orang mandi, pada Orang mandi, dané sampai keles kadutné. Oh, ya, itu dimakan enak sih. Ayo, aduh, aduh, kéngkén aja dulu. Aduh, pusing, pusing. Aduh, aduh, poin tadi. Benar, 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 dumun, beli, aduh, benar, dumun. Pamian titiang, tandang kang bayu, pacang mabéla. Yan kan bengkol tangan kiwa tengen. Dan mundur serepat. Yan tan balas liman titiang kiwa tengen, bentang matana tumiku balik kanan lemah. Titiang tengen kiri. Oh, yan tan ana kadi sapuran enak sih. Nah, wis kéto kena ya, wong. Lautang, lautang, Adi. Wéh, cai lurah maka anaké kuat cai sugra. Ya, ya. Cara nyicing sinau anaké kuat ibu. Iya, anak kéné arep. Aduh. Iya, kéné nyet dewa lan jadi édéng pada édéng sakit. Dadi tabang dada, maksud ati, yang ati mengejar, tulang larang, pengape, puri, jalurnya, jalur setan, jalur sini. Bodoh, sing ada untung di sini. Makan semua, ya. Bodoh. Iya, tadi dah kamu, ya, di luar sana, lokasi tadi. Emosi jalan seberapa berkain. Singa. Singa, singa. Aksi sembah bau bakti titiang, bangun titiang, Napi mawinan titiang masiat nglawan titiang? Mapan andong ikang warga. Sira diah kang tiwas anglarang kadi anang anu kang siana. Duk riin wénten pinaka oti. Ya, tapi mas, ane nglarang anu kadi perang jano. Aku para jana pada wonten ing jagat ira angemasaken. Aku minangkadi bajak-bajak dira-dira memaksa padang. Mangkana ing ulun natan suda. Mangkana juga sira ing ulun diparaya amejahaken sira jagat. Asapunika pawéntenane titiang ngrasa gedeg, titiang ngrasa tetepen. Oh, mawinan titiang mesiat sangaji titiang. Lolo. Sira ranten kuwi tansah tinut kalawan kemawon. Wénten pinaka adin titiang tan setuju kalawan ing genah titiang Ratu. Raja mabéla pati kalawan sira wong-wong kang ngawé dusta. Ipun mabéla pati kalawan sira titiang Ratu Mas. Mangkana, mangkana, Hyang Hyang Agung. Asapunika kawéntenane Ratu, suwun titiang. Kapan kita pinaka patih, kawawa dening Sang Maharaja Danangasawa. Apa nasib dadi masih satu pregune. Ini jadi kene. Kan tangkil ring Ida Sang Maharaja. Tunasan Ida mangdane sida natas kenal muhun. Beneh apa tusing satua di sisi. Tusing beneh satua di sisi, beneh. Nah, ini Sang Prabu Anak Déwa. Nah, nah, sembah Déwa sampun, sampun. Tanda-tanda mantri. Arbat-arbat. Mara wonten ing sabda kala. Dadi yang kita merasa apa yang terjadi? Nah, nah, kéné, kéné, ini. Ini aduh, Prabati Déwané kejam, Prabati. Aduh, kéné, kéné. Ah, enak. Apa ya, Dek? Arti tanah mangkana. Menawi doana, kang suksekel marwan kening atur daya hati. Enak barang apa lawan sira rama ya bapa lama kata sida kamu. Nah, kéné jadi, kéné jadi ada apa kita bapa kéné déwa? Oh, kan bapa saja. Aku beda ada susut déwa. Makana sida, awalé rahayu gatining kanan jagat Wirah-wiraja. Rahina warahana. Orang ada jadi ini, bang boleh dekati. Wirah-wiraja bang sekali jadi pulau. Iya, ya ampun. Sakjani ulun kaya. Antianasti wisman ulun kaya mangkin. Antuk penamatan titiang raris, mangkin titiang nunasang ring singgih Pranda, napi makawinan kadi asapunika. Néné sing suba dayané. Oné pragat. Déwa ngraos lawan Patih Makejang suba merpah kéné bedaté. Rebut balung dan polisi. Déwa Prabu. Ning Déwa Prabu anak Déwa Déwa. Lamakana sida. Sira Déwa Kama Weda. Pangé Déwa Tata sana jadi pangé Déwa Nawang ada jadi bukan ada jadi. Apa anu waktu kamu kebenaran para jala joli bersama. Apa aduh aku ané kelarang ané lu ané sirang ya no. Satrika sira, Irah Ratna Ningrat, Irah Canting Mas, Pinaka Kakang Mbok, pangalaraken gati di tanah. Gusti Leluh Sanerang Jana Yata Maditanya, Tan Wani Wadeging Parjana, dateng marwedeni kedatuan. Nah, pangé Déwa Nawang, ané sing ané jadi, sing ané ané larang, ané lo, ané sing ané lo, sing ané. Wah, wah, wah. Ya, pangé Déwa Nawang. Ya, ya, Mang. Ya, enak malu. Aduh, Ratu Palangga, yén asapunika yati dan ati daging ngerti, titiang sané mangkin pacang. Pelungguh, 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 Palangga. Nah, mangkin ya. Nah, enak kata sakit. Mau dia mau. Lawan sesuatu kakang dia. Mas. Sekarang apa tuh sih? Aduh. Aduh, Pak. Boleh kawan. Boleh. Milu kena kena kutut dah barang-barang. Aduh. ikanang siti tala. Iya, tuminglang mingutanan dadi ulun. Apan pamurtin gatin ikanang kangin. Iya. Kita pariwaran itu. Ya, yén sampun anyuti rupa, kaya kayang mingkining, kang kadi punapa karasa dénten. Ayo, mamuji-muji kita. Barang kita. Dadi apa mangkéné? Mangkéné ri kahanan sané dirangkang. Iya, mamitang yan. Aja sukses. sesat. Prabu Niraya. Nangkang baya. Nangkang baya kali ini. Iki sih, iki sih. Sing wong saya makan mati ini. Ya, doni makan mati kotor. Mana dia? Mana dia? Iya, kita. Dan dia punya jadi tuh, deh. Jadi apa itu? Kau kan jadi apa itu, bisa? Dia apa sengkut? Nah, ini lah, tadi apa? Ini tadi. Ya, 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 ya. Jangan lawan manusia lah. Nah, ngomong, ngomong. Mangké tonton, tonton mati, kagesang kita mati. Tresna tanu, tresna kumpulan itu lemah, wacon, wacon, sasadia. Nah, Déwa, Déwa Prabu, anak Déwa. Mun kénkén Déwa jadi. Iya. Ayo, ayo. Wah, lu mampu aku bareng. Iya. Dadi mangkin becik bumi dirae. Nana teka, nana teka, mangkin wataking sisya. Ayo. Ingsun piparaya adi nurasa nuhun kalawan rangda putri. Iya, adik kenalnya, adik kenalnya, adik kenalnya. Dadi madya sempane titiang, Darma semitan ibu nak kengkene ibu adin tenone. mengarang Sumio. Nanging singsal, singsal dadi dikenan olah sira kakang. Mangké-mangké mohon. Lantaran sayang, Déwa. Nglarang darma niki. Nglarang darma satu. Sama-sama nyukur gati sangkan parani. Mabener, mabener kaya, kaya parani. Makanya sudah. Kita mengatakan akan singsal sirasana akan. Yo, Kita masih ada anak istri. Ané kekedaran. Menang juga kerja dari mulia. Nanging wakil keluarga. Wong rame, wong rame, siapa sing Yan toné mangkana, bagi kakak yang pun apa, kakak yang. Ya, ya, Déwi Kanjeng lan cukup. Awan sira kakak. Yang suba sing bisa. Sudah. Ya, ya, Déwi Kanjeng lan. Ayo, ayo, ayo. Ya, ya, ya. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Radenku, Kanjeng Ratu, wus mati lama. Néwék, néwék, Kanjeng Ratu, mangkin malu wonten ing ilang. Kawan teladan. Nganturan mijaknya lagi. Loka kena gati di kanan jagat diraja-raja, lamakane sida amati paguya-guyan. Apa dadi paguya-guyan ibarat? Kénkén Nyai, sanggup apa isi? Oh, nanging, nanging, lamakane sidi mandi, pamelian. Wah, lagi. Oh, bareng tangkil ané kayangan. Mangkane trepti. Titiang pinaka guru, nunas ring penonton sami, mangkane trepti. Nggih, titiang nunas pamiarsa sareng sami para penonton. Mangdané sepi. Karena acara niki masih panjang. Nggih, tiang nunas sepi, sampun. Yén prasida dibuka, malinggih malih. Malinggih malih, atas sané tadi. Tiang nunas malinggih, mangdané sami polih nonton. Nggih, mangkin watangan saking kelengkapan rauh niki saking Pura Désa. Mangkin tiang nunas ring para semeton pamiarsa sareng sami mangdané trepti. Nggih. Malih bos-bos watang duéna akan rauh dari selatan. Tiang nunas nggih, trepti, trepti sami. Ingat-ingat sithik karian jalan iki, santukan watang duéna akan datang. Akan datang. Lawar kambing, lawar siap, lawar kuit. Meledak langsung. Kéné uruk-uruk jani ini cara jani. Rasa apa yang makejang jaba? Jeg milu apit. Kéné beliang déwék di buku jani. Sekondén to mau beli banget. Om Swastiastu. Yén suba nyak kéné jeg demen ati kulawarga. Déwék jani dadi kliang. Makelo suba dini dadi kliang. Nak kéweh saja nyen dadi kliang. Apa ngranang kliang té kéweh? Da kliang gén pelih né, mara kéné kliang pelih, mara kéto kliang pelih. Orén kebuka sing banyak ngomong, di belakang mara ya bekisi-kisi. Kondén ada nak alang, kondén ada nak ngantén, kondén ada nak potong gigian, begenep bener. Tapi ada luung né kliang. Dicerai aja bibiané kliang nomor telepon. Kalau untungnya kan jadi tanggal 1, dia nerima gaji sih ada orang jak warga Ratu Ida Dané, warga semeton titiang banjar, tiang boleh gajetan kita, paling-paling di belakang cilok ke saruang, pas ada nak nawang. Nah, jani ngelah nyambung mesti ajak dini, kliang adat lan kliang dinas. Nah, adané Dut Klepon. Dut. Dut Klepon yang jadi, Dut. Ayah, ayah, ayah. Di kéné-kéné macam liang kena. Kotak batin. Wéh. Ngomong satu, satu, wéh. Kéné waktu. Oh. Yén ngatur ayah. Oh, boleh 2 tahun. Tuh. Boleh sih buang bajun kéo. Patut nih, pikir boleh nih. Sedian gemuk, sedian ayah, alih nak sedian ada, udu. Jani deh, kata beli. Oh, siap nih. Ket. Oh, ket keluar. Nih, siap. Iya, Pak Ibu. Beli temannya. Ibu-ibu PKK ngayah dini, oh, di Pekraman Désa ini, Pedang Sambian, dini di Pura Dalem. Wih, bangkiang ibu PKK ngigel, jeg telah rejang igelné uli gesné. Oh, jeg kéné iki ngigel, ih, jeg kéné iki. Bodoh durian nu wani ngapa kebon kéné. Aduh. Kéto gumi jani. Tuh, kan hidup deh. Tuh, boh. Beli, men beli dadi kliang. Letak di cén nu sedeng né, akéh temu tiang apa? Ai sedeng tulih. Nah, kéné beli pasing jejak. Oh, jang beli. Oh. Jang lamanan. Jadi sakit-sakit itu praktikan kali dokter sini kan. Wah, nak ci sakit né. Oh. Udah ci sing orang. Tumben jak ketemu jak beli ya kéné. Tawang jak panak sakit, buk, bang jak ci bansos. Nah, gitu. Tuh, kliang dinas sakit bansos udah negak. Ya, ya. Oh, oto, oto. Lah. Hah? Aro beli orang kéngkén mana? Kéto nah, nah, jadi kenapa nak cejak sudah. Pane men sing balian aliang malu. Nyanan di subané mati malah apa Bu Gedé. Jadi kéto. Kuwi mati cerik yang jumah. Eh, lah. Kéné beli panah jatuh dah sing bisa memunyi, oh, bisa ngerti ya. Oh. Bukan aja paling ukuran dokter sing ngidang juga beli. Oh, berarti yo sing nawang sakit nih. Benar. Oh, kéto nah, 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 kéto nah, alih panak cialu. Nah, nah. Ah, nah, nah, nah. Nah, nah, nah. Péh, ini asalnya berat penyakit dan ini untuk mengeluh saja tuh. Konyang sakit abon ada. Minab tiang niki panak pianak dia, panak niki timpal nyaman tiang niki minab komplikasi penyakit dia. Dut, makelo ci ngajak panak ci kudiang misi ngaba ambulan pulang tidak. Ndén, ndén, nu beli yo nu ngalih sano, kéné. Ada. Nah, nah, enggak ada, enggak ada. Pada dia yang balian terus. Ndén, ndén, nu beli nih. Ada, nih. Bisa ngomong apa nanti nih, Dut? Nih, bekéweh, cak sing bisa latihan, beli. Cak, jangan takon dulu, nah. Nah, nah, takon beli coba. Apa sakitnya? Nah. Nih, ngerti, ngerti. Tiga lagi. Nah, ini sing ngerti ya. Ben buat takuan tanah. Apa sakitnya? Hah? Oh, sang ya, sang. Aduh, lah sakit sang. Sang gitu, sang gitu. Apa? Apa, apa? Oh, lagi pingsan. Oyong, oyong. Ah, jadi yang salah dia dokter, mesti nggak ada dokter, kangguan gitu. Kéné apa dah tuh? Balian kangguan cara jani. Jangan sakit takuan balian lah, ya sing surat sakit, jangan yo budaya sing apa dalam ya. Ah, balian cicit nih. Nyén ada, nyén ada apa beli sing nawang? Tuh nyén. Terus, Péh, dia yang jadi kucing banget. Ya, aduh, kéné bungut cara paung lélé gitu. Ada, ada, ada. Negak, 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 negak. Pulas, pulas, langsung pulas. Ya, pulas nih, hidup, Pak. Ini makan bagus, kan? Héi, sing oleh balian, kéné ngapa nak gini? Balian, balian lu. Oh. Eh, los, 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 los. Ayo bisa, bisa, ayo, ayo. Ah, apa lagi? Ah, langsung, langsung, langsung. Eh, nu, bendot, bendot. Eh, eh, bu, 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 bu. Dadi, pisan dadi kunang lawan. Ya. Itu cuman balian tuh. Sing lagi balik. Wih, jenengné cara Ferdy Sambo, no. Ya. Sugra titiang, wah, jero balian, sakti muang napi uyang-uyang. Balian sakti, tik, tik. Oh, balian sakti, tik, tik. Riantuk titiang madué niki. Oh. Wayah gumi di Padang Sambian. Wayah san. Ten tiang uning, ampura niki, niki pianak adin tiang napi amah liak, napi amah bojog, napi amah bikul, napi amah legu, uning kan? Né malu, bapa rawang malu. Nah, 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 cék lepo, cék po. Ya mula sapa yang idem né? Kiak, jero kiak. Ya, puluhné. Préksa malu. Ah, préksa. Lu pasang mangkian. Coba lu. Aduh. Ada. Tawang apa no amah né? Apa di lamang? Ming ciplang. Nih, tawang. Sekarang ming ciplang apa? Di tawang. Tuni bisi-bisi ya. Iya, tuh, ya. Melamah tuh lebih nak gelap-gelap ya. Béh, soléh tuh, balian apa nak tidak tahu. Oh, kéto, jadi bangsa kéné, yang nunas begitu balian punapi antuk. Oh, napi niki yang kepadam, kaya bangé tiang. Tapi kok gede itu, hidup, ya. Kalau itu ke balian, hah? Jangan ada. Oh, iya. Nah, yo sing bisa memunyi. Biar tak. Woi. Aduh, mikir kenyir apa? Sakit. Wéh, prés, udah prés, ah. Sing lah, oh, tidak. Sing idang gitu. Kéné, Pak, jadi. Oh. Nah, jadi, Bang, jadi. Jadi, pasti enggak lah. Mantri, mantri, ucap, enggak lah. Oh, ajak malu. Kalau itu aja, kan. Mantri, malu, mantri, malu, enggak lah. Oh, apa, wéh, kenapa harus lawan? Hidup, hidup. Oh, oh, kenyang, kenyang. Oh, nah, jadi, jadi, tuh. Udah sembring-sembring pulun awak jane tuh. Apa tekone tuh? Apa balian, apa pengaban apa nih? Nih, nih, tekone tuh. Apa nih? Tuh, berat nih, konya bangun, yang bulu nu betiang bangun, bangun. Sekam nih, tuh, bangun, bangun, bulun kan, tuh. Apa nih? Oh, sekam nih. Jadi, kok carane? Yang coba yang seragam. Ajak kamu malu ke sana aja. Itu ke pakaian kamu aja. Nah, nama itu. Dek, dek, kuat jangan. Oh, gitu. Kegidang. Sih, kan, dia loncang. Ini ada aneh, bagus. Oh, nama, nama. Oh, ya, kuat, kuat. Bangun, dek, bangun, dek. Coba. Jadi, ya, Allah. Oh, mati, ya. Oh. Sakit. Biar mati, nemu, nemu, mati, mati. Ya. Ini dadi oren, nak mati. Ini kosong, kosong, ya, kosong. Bangun, bangun. Biar bangun. Semua aja, kalau nak. Jadi kéné carané. Niki carané. Apan suba pada mayo galak. Oh. Jadi suba jam 12 né. Oh. Lan jadi apa adané? Sisya-sisya kerjaan jadi itu. Oke. Kamu baca hari itu. Ya, gitu lah aja. Oh, terutama Inak liak main jiplakan ini. Inak sakti. Adi yo mungkin kejam itu. Hah? Lihat sing aduh. Aduh. Sing gelas pecah lihat. Aduh, gelas di mana? Lihat tuh. Aku sambil anak. Aku sambil anak. Aku tak senang itu. Duh, cemring-cemring ben awak kéné telinga, kéné tuh, aduh, iku kéné. Kéné itu latihan bumi né. Ono ora dikiang aja aku sebab salah. Nah, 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 jadi udah, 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 udah. Nah, lihat nih, anak, ada, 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 ada. Ada, nasian, puluhan buah nasian, nasian. Nah, patawang nasian, jadi buah buah sesok nasian. Ada titiang semeton sané kénten ring sisi kulon. Mangda ngicén galah kidik. Ayo, titiang nunas ring para krama banjar makasami. Tunas titiang mangda sami-sami mamargi antar tur rahayu. Banggiang dumun asa genah duéné di ajeng. Sané siosan tunas titiang mangda magingsir. Nggih, mangda magingsir. Tur sané jagi kayun ngayah ritatkala panyusangan puniki durusang. Nggih, sapasira sané jagi ngaturang ayah ritatkala panyusangan puniki, tunas titiang ayah-ayah ida dané sareng sami mangkin. Ngiring sareng sami iraga uratian, trepti mangda prasida. Cek, cek. Sami-sami prasida margi antar tur rahayu. Sané sisi kelod tunas titiang, mangda icén galah kidik. Mangda watangan sané ngawit sisi kelod mangda prasida margi antar tur rahayu. Punika taler majeng ring sang sané kasudi. Durusang aturang ayah-ayah duéné. Kangge titiang nunas ring para krama makasami, riantuk wénten semeton iraga mangkin tan kari lampus, nggih mangkin napi sané jagi kamargiang upakara mangda kamargiang, titiang nunas ring para krama pecalang makasami mangda siaga. Tiang nunas ring semeton tiang sané wénten niki ring ajeng, mangda malinggih nggih, mangda malinggih. Mangda trepti makasami, mangda sami polih nyingakin gitu. Nggih. Malih pisan titiang matur niki ané padauh niki tolong minta tolong niki nunas tulung sareng semeton niki. Icén galah kidik niki, icén galah. Icén galah. Titiang nunas, sira sané tugas nika gén di panggung nggih. Sané lianan mohon mundur kidik. Karena niki akan diliput media. Ampura niki nggih. Yang lain, duduk, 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 semua duduk. Ampura agung sareng sami. Nggih, pinih kakak titiang matur, ampura ping banget puniki. Nggih. Sané sampun miasa ngamargiang panyusangan, sampun miasa ngamargiang panyiraman durusang. Mangda nénten ramia riantukan niki kaliput média sami. Mangda dangan antuk ngamargiang parikrama panyusangan. Ampura ping banget. Sané sampun miasa margiang, durus margiang. Mangda nénten kosak. Ampura, malih pisan agung sareng sami. Boya wénten manapa punapi. Sané nénten madué karya mabuat pisan, durusang magingsir dumun. Durusang. Ampura Mén Agung, malih pisan titiang matur, malih pisan banget titiang matur. Tunasan titiang semeton. Sané sampun miarsa margiang panyiraman utawi panyusangan, durus aturang ayah-ayahan. Oké. Mangda désa ramya, mangda sami-sami semetoné polih nonton patiasa ring sajeroning parikrama panyusangan. Malih pisan titiang matur, semeton sané siosan. Sané siosan mangda magingsir dumun. Durus Agung Pecalang, durus tunasan titiang. Titiang nénten purun ngwilangin sané sampun ngawagedin. Nggih. Sané sampun uning kaweruhan inggihan pamargian panyusangan, durus margiang. Nggih, durus margiang. Sané sampun uning. Inggih, yéning sampun, tunasan titiang semeton sinareng sami mangda magingsir. Riantukan sané ngingsak, sané ngringkes wantah saking jero pidalang. Malih pisan semeton sinareng sami tunasan titiang mangda magingsir. Malih pos-pos, ritatkala galah aturin titiang majeng kidalang, wantah kidalang sané ngadep. Semeton sané siosan mangda malinggih. Sareng sami. Nggih, ampura puniki titiang gaganing semeton titiang ring banyak ring Pelayaran Sakti. Punika taler ring prawartaka karya nunas ping banget. Mangkin tunasan titiang semeton sinareng sami mangda magingsir. Magingsir. Nénten wénten sané ngadeg, sané ngadeg wantah kidalang sané madué galah. Nggih. Malih pisan titiang matur mangda trepti antar sami, mangda sami-sami polih miarsayang sesolahan calonarang puniki tunasan titiang ping banget. Sami-sami mangda malinggih. Tunasan titiang jero pecalang, tunas mangda nempiang parikrama mangkin. Mangda prasida antuk kidalang jagi ngudar napi-napi sané sampun patut kamargiang. Titiang atas nama pribadi banget nglungsur ring pecinta calonarang sareng sinami ngiring hargai budaya adat druéné banget titiang nglungsur atas nama pribadi ngiring sareng sinami malinggih. Menawi ta semeton titiang nénten ngiringang, parikramane puniki nénten jaga pacang kawitin titiang. Melinggih nggih, yang di selatan melinggih. Nggih, kalau nénten melinggih, acara niki ten dilanjutkan. Melinggih nggih. Nggih, menawi saméwah antuk melinggih, duaning kaposokan antuk galah. Malih pisan titiang naler matur, mangda nénten wénten baos bebas utawi saling suryahin. Nggih. Inggih, titiang nyerahang galah bos-bos. Titiang Jero Mangku Dayang Dupior. Ring galah becik makadi mangkin murunang sikian ngiringang Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami. Madamuh-damuh jaga pacang ngemiikang ngarumang bakti ring dresta Bali druéné. Ngenaning ring galah makadi mangkin sadéréng parikrama taksu panyalonarangan jaga pacang kamargiang. Ngiring Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami ring sajebag jagat Padang Sambian. Nyakupang kara kalih nglungsur winugraha Ida Betara Betari iriki makasareng sinami. Pamekasnyané Ida Betara Betari sané katurang patoyan. Dumadak-dumadik sadaging jagat ngamangguhang urip waras lan dirgayusa. Om Swastiastu, Om. Inggih, kapertama banget titiang lungsur, pertahankan tertib kadi puniki, yén nénten Ratu Ida Dané titiang sareng sinami, jaga pacang ngarumang, ngemiikang tanah Baliné sira malih. Ngenanin punika, kapertama lugrayang, sikian titiangé matur-atur. Ratu, sang maraga pandita lan pinandita. Angga pamangku makasareng sinami, sané sida napak ring galahé makadi mangkin sané banget suciang titiang. Walaka-walaka griya sané banget mustikayang titiang. Agung Gusti, para warih kasinatria sareng sinami sané banget kusumayang titiang kasarengin antuk raka rai. Angga pragina lan panabuh sané banget baktinin titiang. Calonarang drué ring galah makadi mangkin bertabur bintang lan sesepuh. Malih abos-bos wénten celek kontong mas. Iwau wénten sesepuh sugra titiang Jero Mangku Ratna, wénten Gedé Tomat, wénten Guru Man Gegoh lan setiosipun. Sungguh hal yang luar biasa. Ratu Ida Dané titiang naler ring sajebag jagat Padang Sambian sareng sinami sané banget tresna sihin titiang. Para pecinta calonarang, calonarang lovers, calonarang holikers, kalian luar biasa, rahayu pangsiu. Inggih, Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami, napi ja mawinan parikrama taksu panyalonarangan ring rahina makadi mangkin kangkat rikalaning Ida Betara napak siti, rikalaning Ida Betara katurang patoyan. Nénten wénten tios. Boya ja iraga Bali bereforia. Boya ja iraga orang Bali berhura-hura. Sakémaon tetuekipun wantah ngajegang budaya Bali, nunas icang jagat Baliné, mangda sida sami selamet, seger, rahayu, tur maning ngamangguhin kebahagiaan. Niki gumanti Ida Betara napak pertiwi ring galahé makadi mangkin. Duaning napi? Duaning iraga selaku umat Hindu, iraga idep ring Bali, percaya ring kawéntenan Ida Betara Betari, duaning Ida pinaka pangrajeg jagat. Duaning Ida pinaka praragayan matetamban, mangda sida sahananing virus sapsap mrana, mangda nénten wénten malih ring tanah Baliné puniki, mangda sida pariwisata druéné jakti-jakti mawali ka sabali mula. Niki pangaptin iraga sareng sinami. Ring galah becik makadi mangkin raris napi pikenoh lan tetujon saking calonarang. Patut pireng sareng sinami. Tetujon calonarang nénten wénten tios wantah panyomian jagat. Napi nggih punika panyomian jagat? Panyonian jagat nénten wénten tios wantah ngrereh keseimbangan jagat. Awinan simbol agama Hindu mapralambang antuk swastika. Dasar swastika inggih punika tampak dara. Jelas, secara bahasa bilineal, vertikal lan horizontal. Mangkin asapunapi antuk nyurak tampak darané. Mangda sida rahayu ring sajeroning angga sarira, rahayu ring kulawarga, rahayu ring masyarakat pada umumnya. Nénten wénten tios, élingang. Nyurak tampak dara mesti saking betén ngemenekang. Saking samping kébot ke samping kenawan. Tetujonipun napi? Napi kemawinan saking betén ngemenekang? Napi artinipun betén? Betén pinaka dasar, betén pinaka pondasi. Élingang, sedereng ngrereh pamargin kedewan-dewan pondasi dumun patut kuatan. Kapertama secara finansial utawi berandeng. Kaping kalih secara kesaraswatian utawi ilmu pengetahuan. Yén sing sugih, yén sing bek ban Saraswati utawi ilmu pengetahuan, sampunang kedewan-dewan. Akéh pamarginé mangkin kedewan-dewan malu mara ngalih pipis. Pipis malu pangelah mara kedewan-dewan. Akéh pisan pamarginé buut makadi mangkin. Nyurak tampak dara uling di samping kébot ke samping kenawan artinya napi? Telang malu jeléké mara iraga ngalih ané madan melah. Pang sing uling di kenawan ke ébot. Adi angganing tunjung, tunjung mentik uling di enduté, endut malu mara mentik tunjung, pang sing suba dadi tunjung buin bedadi endut. Banyak orang suci tersangkut kasus hukum karena pelecehan dan penistaan. Selalu memakai topeng Ida Betara. Kalian jebos titiang aturang titiang. Suatu hal yang luar biasa ring galahé makadi mangkin taksu panyalonarangan kangkat. Mamurda utawi majudul antuk Ni Tangting Mas. Napi nggih punika Ni Tangting Mas? Ni Tangting Mas nénten wénten tios wantah mapralambang antuk seorang wanita yang disimbolkan secara sastra bahwa nika adalah kamebang. Sejatipun Tangting Mas kasarengin antuk Tangting Rat tidak bisa dipisahkan. Napi punika Tangting Rat? Simbol purusa, simbol laki-laki. Tangting Mas, simbol perempuan, pradana. Panunggalin kamebang kalawan kamapetak. Nemuang napi? Manik. Basa kerénipun ovum ring sajeroning garba utawi perut. Manik mamurti, awinang wénten raris-raris hidup ring sajeroning manik pacampuhan kamebang kalawan kamapetak. Irika ngilitang sané kawastanin kanda pat utawi nyama catur. Irika wénten yéh nyom. Irika wénten getih. Irika wénten lamas, wénten ari-ari termasuk I Rare utawi si cabang bayi. Élingang, jeroné wénten sareng sinami sangkan napi? Sangkaning Tangting Mas kalawan Tangting Rat. Élingang, rikala irika raris mamurti makama mereka lebih dari 3 bulan mencapai 5 bulan kandungan di dalam perut, itulah disebut kamareka. Suba majeleg raréné di tengah basang. Rikala irika wau raris kalinggihin olih sira I Babu Abéra ring yéh nyom. I Getih, I Babu Giang. I Lamas, I Babu Lebana. I Ari-ari, I Babu Gegereg. I Rare kapesengan I Lega Prana. Cukup kandungan 9 bulan. Pecah ketuban disebut dalam bahasa Bali inggih punika mungkah lawang. Pecah ketuban, kepipih rarene beteng duur olih I Gede. Kerapit olih lamas samping kanan samping kiri, kesenget jit I Rare olih I Ari-Ari, lekad I Rare, kegetep. Sombong sekali manusia ketika melupakan yang namanya nyama catur. Sang sapa sira, malupa di tekap sang nyama catur, sang nyama catur juga malupa di manusa. Bahaya orang yang melupakan nyama catur. Elingang, tetap bakti dengan nyama catur druene. Rikala punika laris, laris lahir larene puniki disebutlah mangkin wau permainan kandepak. Banyak sekali orang spiritual nyerem-nyeremang bahasa kandepak, dibilang itu adalah bahasa mistis. Sejatinya mempelajari kandepak punika adalah mempelajari kelahiran. Aku mlajin kandepak, bekadene lagi pada bejak mlajin pejalan dewa. Sejatinya mempelajari diri sendiri. Lekad raris i manusa, I Nyong pinaka I Jelagir, I Getih pinaka I Selabir. Niki kasebut kawasan napi? Kandepak rare. I Lamas kasebut raris sira I Mokahir. I Ari-Ari karaosan sira I Salahir. I Rare punika karaosan I Tutur Menget. Tumbuh gigi, becat majalan, dadi anak-anak disebut kandepak buta. Anggo pati Yeh Nyong, maraja pati Getih, banas pati Lamas, banas pati Raja Ari-Ari, anak tersebut disebut dengan Angkus Prana. Nyari raris sampun dari anak-anak menuju remaja disebut dengan kandepak sari. Yeh Nyong pinaka I Ratu Ngurah Tangkeb Langit. I Getih pinaka I Wayan Tebeng. I Lamas, I Ratu Nyoman Jelawung, I Made Jelawung. I Ari-Ari, I Ratu Ngurah Nyoman Sakti Pengadangan. I Rare tersebut raosan sira I Ratu Ketut Petung. Nyari raris mempelajari dari remaja menuju dewasa disebut dengan kandepak dewa. Kandepak dewa puniki Yeh Nyong menadi Ida Betara Hyang Iswara. Getih Ida Betara Brahma. Lamas Ida Betara Mahadewa. Ari-Ari Ida Betara Wisnu. Manusia tersebut adalah Siwa. Hati-hati, deneto banget noktok sirahe. Hati-hati ngaba bibih sawiréh iraga Siwa. Hati-hati ngaba pemikiran karena iraga Siwa. Hati-hati bersikap karena kita Siwa. Inilah sepatutnya yang dipelajari oleh manusia. Hati-hati dadi nak luh. Da banget neto maglur-maglur. Karena iraga Siwa. Harus ngemikang déwék pedidi. Yeh Nyong sastrane sa, Getih bang, Lamas tang, Ari-Ari ang, i manusa adalah ing yang. Makanya manusane lebihan alasan. Bapak kami korupsi, oh, ing yang. Karena napi? Karena ini adalah ing yang. Iga dapat I Yeh Nyong kangin. I Getih kelo, I Lamas kauh, I Ari-Ari kaja, I Manusa di tengah. Manut kapining Panca Maha Buta, Yeh Nyong Pertiwi. Getih pinaka Apah, Lamas pinaka Teja, Ari-Ari pinaka Bayu, I Manusa pinaka Akasa. Ratune sira, pangabihne sira, pangabihne Yeh Nyong kangin Sang Suratma. Kelod, Jogor Manik I Getih. Kauh Lamas, Dora Kala. Ari-Ari, Maha Kala. Manusia tersebut adalah Sang Yamadipati. Mangkin dene urusan masalah ratune, kangin Begawan Penyarikan Yeh Nyong. Kelod Gedé pinaka Begawan Mercukundha. Yén kauh Lamas, Begawan Sindu. Yén kaja Ari-ari pinaka Begawan Tatul. Manusia sendiri adalah nama dwija. Ring sajeroning parhyangan, kangin yadnya pinaka malinggih ring ulun sui. Kelod pinaka Brahma. Pura désa. Kauh Lamas pura puseh. Pura dalem. Tengah adalah linging hati. Maka daripada nika semeton titiang maka sareng sinami, sejatinya kita adalah orang suci sareng sami. Ngiring berpikir suci, meraosan suci, dan maparilaksana suci sareng sinami. Sejatinya yang perlu kita pikirkan, sané patut anggén PR ring manusia adalah napi? Cuman ada dua pertanyaan untuk diri kita sendiri. Bengong padidian, takonin déwéké, siapakah saya? Sira tiang, ngudiang tiang idup dini? Né malu pang tawang. Karena sejatinya apa? Banyak sekali orang lupa diri. Takabur, mencari pengakuan, salah pergaulan, sesana tan manut linggih, pidan kadén mawinten, saget suba dadi jero. Mara dibi tepuk di Sensasi Spa, bin maniné kerauhan. Bingung. Niki spiritual tapi spiritual, gitu. Pamilet iriki patut kayunin sareng sinami. Kadang-kadang suba kaukin jero sing pang kaukin mangku, nyén kadén nyaksiang. Suba kaukin mangku, sesana tan manut linggih, pakaiané cara sulinggih makerucut. Ini bingung, kén kadén mangku, kén kadén sulinggih, kén kadén jero, kén kadén préman. Ampura titiang. Bertopeng kepada Ida Betara. Mohon maaf, titiang penyungsung bakti ring Ida Betara sami sané jaga patuh aturin titiang. Ratu Gedé dumun trén, makejang aku pangiring Ratu Gedé. Ratu Niang trén, makejang kéné. Makejang ngisi mangku. Tiang uling SMP mabasé. Trén mangkin bas, soroh kacang ijo mangkin trén. Apa bunga melati, tabur bunga. Telepon mangkin Betara Baruna, nak. Yén jani makejang lah Betara Ratu Pantai kéné, bapa dija kar linggihang. Élingang. Selalu kita berpandangan kepada masalah aliran-aliran. Tetapi ingatkah kita, apakah orang seperti ini tidak pengkhianat agama? Apakah ini tidak menduakan agama? Élingang. Tanpa sastra, tanpa tatwa, tanpa upakara, tanpa pangastawa. Kalau ada media Bali TV mungkin, kalau ada yang mau diskusi, siap. Ini yang tidak inginkan, ngiring adegan dresta Bali druéné. Ini yang pengantar liar pada jero-jeroné mangkin. Sing mawinten ngabalian, ngaku balian. Bin mani nyakitan gigi, né ngaku Bang Idé Boréh, to né ngaku Bang Idé Loloh. Bin mani baliané padidi nyakitan gigi, pules baliané. Déwéké malu pulungin, mara nulungin anak lah. Niki disebut napi? Pang saja. Apa ané madan saja? Sa kalawan ja, sa ngaranin putih, awinan ada siap, sa siap putih. Ja ngaranin lekad, awinan dasaripun janyana. Nglekadang ané putih di sajeroning angga sarira napi? Kejujuran. Sudahkah kita jujur pada diri sendiri? Élingang. Yén saja ngaku wénten dasar pawisik, dasar titiang, tanpa sastra, tanpa upakara, tanpa pangastawa. Yén ngaku ririh sakti, mangkin ngiring centokin. Duh, pragat mikirang pejati timpal dogén, mangkin ampun buktiang. Watang-watangan druéné sampun makebat. Dalang wayang Calonarang Dugbyor puniki jaga pacang ngawitin pangundangan. Dija ja masiwa, dija ja maguru. Ngenék paban guruné bisa ngeliak. Dalang Dugbyoré siap jaga pacang ngenemin sekala lagni sekala. Mangkin aturin titiang galah. Yén ten ngidang jaga pacang ngamatiang, ampura titiang nénten malih numalang watang-watangan tiang déwék titiang néwék. Ten ngidang ngamatiang tiang ketelun, aturin titiang galah abulan pitung dina. Ten mrasidang abulan pitung dina, aturin titiang galah. Seumur hidup dalang Dugbyoré puniki dados pintonin. Pang sing selalu dikambing hitamkan bahasa liak. Benyah keluarga, benyah bertetangga, ulian bahasa fitnah, yaitu liak. Nunasan ngraos dini ditu benyah ulian dadi keluargané. Lah pianak cerik, mara pengantenan. Mara macerep ka umah matuané suba nganiang matua. Dumadak-dumadik ring Padang Sambian ten wénten kadi punika. Mara pengantenan, lah panak cenik, ngeling panakné peteng. Yang namanya anak kecil tidak tahu yang namanya sakit kepala, sakit perut, ngeling anaké cerik. Tepuk matuané pesu uling di balé dangin lakar ngenceh, kerekin gordéné tepuk matuané. Curigakin matuané, nunasan raos ka balian. Jero, jero, niki panak titiangé gelem, sik ngeling dogén petengé, sira niki nyakitin. Raos préman sesarginé. Ané nyakitin sing ada lén layah gigi. Benyah mamatua, mara macelep ka natah anaké, nganiang matuané, awak mara macelep ka natah anaké, awaké pules di gedongé ngenyit, matuané ané ngelah karangé pules di ampiké. Contoh kedua, atau dengan hal yang sama, ngeling panaké ngelah ipah bajang wayah. Ing kebitin kordéné, ipahé pesu lakar ngenceh. Curigakin ipahé. Nunasan baos, jero, jero, pianak tiangé ngeling dogén petengné, sira niki nyakitin, bangun kodokin ané tunasin baos. Sipah. Suuzon. Pikirané negatif dogén, ané nyakitin sing ada lén ipah, benyah maipah. Yén tingalin pisagané majalan lakar madagang semangat ngeling panaké, nunasan baos, jero, jero panak tiangé ngeling dogén, sira niki nyakitin, ané nyakitin sing ada lén selat tangguan. Benyah mamatua, benyah maipah, benyah bertetangga, nyén ajak ngelah. Pertanyaannya niki, apakah ini disebut dengan bahagia? Kalau senang mungkin iya, tetapi kalau bahagia belum tentu. Mawit mangkin di gumi Padang Sambiangé dalang Dugbyoré ngraos. Titiang matur, yén tiang tan mati abulan pitung dina, diolas ica, stop ngraosang liak di Padang Sambiang, di Padang Sambiang sing ada nak bisa ngeliak uking. Ngidih pelih kén matua, sungkem dengan mertua, sorga sekala. Jemak liman ipahé ngajak ke toko, meli kebaya sesetelan, ke pura bareng-bareng. Ngidih pelih ngajak tetanggané, awali lagi saling jotin buah, saling jotin lawar, bersinergi iraga. Konsepnya adalah satu, two-way traffic relationship good benefit. Dua jalur yang bersinergi dijadikan satu energi, yaitu energi positif. Tapi liu tiang ngaraos, yén ragané sing nyak berubah, tidak akan terjadi perubahan. Teorinya satu, personal instinctive renewal. Perubahan bukan disebabkan oleh orang lain, tetapi justru perubahan itu terjadi oleh diri kita sendiri. Nikilah intisari daripada pangundangan tiangé, bukan ngaukin liak. Panak tiangé mara kepes pungsat bisa ngundang liak. Da guguna ada nak nyemak rokok, nyemak korek, nyelah pangatmo ke korek, ini bingung. Logik ketika ada manusia, berbicaralah selayaknya manusia. Berpikirlah secara manusia, maparilaksana secara manusia. Dumadak dumadik kasukertan, bahagia urip waras sareng sinami. Kalau kiri-kiri tiang ngaturang ayah, menawi jagi meliak di Padang Sambian. Malih bos, bos. Titiang nangiang watang-watangan druéné ring sétrané. Dados, pintonin dalang dubioré puniki. Kalau kiri titiang ngaturang ayah menawi akéh kakirangan titiang, namadi perbék titiang lungsur pangampura, sineb titiang antuk parama santi, Om Santi, Santi, Santi Om, Rahayu Pangsiu. Durus sané jagi munutin daya nuju sétra, penasan Ida, sané puri amongan, durusang margiang lanturang ayah-ayahnyané, maka rayot nyujur sétra. Durusang punika, durusang yasokan niki wénten Telondong Mas. Malih pisan ngiring ngiring sareng-sareng. Sakti ring angga suang-suang. Riantukan jagi kalanturin antuk pelawakan Telondong Mas. Durus Cicing Margi, Sisi Kauh, Cicing Margi. Riantukan watangan jagi ngranjing ring Sétra Gandamayu.